Bilo ngai thang u Joshua bung sari na akana swal na ama ero chu Israel tha te chuan thil lo lui lo na chuan thil an lo ti swal ta a Judan nama mi Zerafa Zebadia chumi fapa Karmia chumi fapa akana chuan thil lui lon alo la ta ti chuan Israel tha te chunga chuan lalpa thin alo rim ta a tin zo chuan Jericho khwa changin Bethel chaklam Bet Aven dep ai khwa a chuan mi atira an hne na hankal ta ula ram han en thate u ti in asuya tin mi te chu an hankala ai khwa chu a han en tha a ti chu tin zo chuan hne na an kir le a hne na mi zong zong chu hankal kher su se mi sang ni emo sang thum emo vel hankal sela ai khwa bel ro se mi zong zong han ti ha kher tur ani love tlem te chaw an ni si a an ti a chuti chuan mi puizi nga mi sang thum emo chuta chuan an hankala tin ai ho ma a chuan an no tan cheta a tin ai ho te chuan mi som thum le paruk emo lai an no thata kulkungka bul changin sebarim thleng hialin an ron uma an liam thlak na a chuan an thatluma tin mi te thin lung chu a tui zowa tui ang mai an lo ni ta a tin Joshua chuan a puan te a pot thlera lalpa bom ma a ama le Israel ho upa te chu an maya le si in tlai thlengin an bok khupa tin an luwa avai vutan phula tin Joshua chuan ekhai o engata nge o lalpa pathian ke ni mi pui ho hi ti boral tura mor ho kuta pekatan Jordan lui hi min shwai kai te lul ni Jordan lui ra la khan lung oi taka om le le tak zok tur o lalpa hetia mil ma te u ma Israel ho an tlan chita mai hi engtin nge ka ti ta kang le kana an ho te le heng lai rama cheng zong zong te hian an shia anga min ron hwala nga le ta hi kan ming ti boral dai do na ni hi iming ro pui takhi engtin nge ti ta kang le ati a tin lalpa chuan Joshua hne na thoro enga tinge khatia i bo khu reng ni Israel ho hian thil an ti swal ani e ani ka chu thlung pom tura thu ka pek kha an bo chhia ani hi ani thil lui lon mi po kha an la buk ani thil lui lon mi po kha an la buk ani an ru boka an zeb ru boka an bung ru zinga nge an thuk ru ani chu wangin lom Israel thla ten an mel ma te an ngam thei lo lui lon thil an lo ni ta ka wangin lom mel ma te u ma an tan chiat ni thil lui lon chu in zinga tai in ti boral phot lo zungin in hne na hian ko om don to lo ani thola mi pui ho hi ti thiang him phot mai ro tin an hne na nak tu ka tan in ti thiang lim ro ukhai lalpa Israel te pathianin o Israel te u in zinga hian lui lon thil a omani e in zinga ta lui lon thil hi in lak bo ma lo zong in mel ma te in hne thei lowang chuti chuan zinga a chi chia run in lar turin in ron in lan tir tur in ni tin heti hi ni anga lalpan chu mi chi alo man chu a namin in ron in lan le tur ani tin lalpan chu mi nam alo man chu a chungin in ron in lan le tur ani tin lalpan chu mi chung alo man chu amalmalin in ron in lan le tur ani tin heti hi ni anga tu po lui lon thil lo la piang chu ama le anei zong zong mein halbek tur ani yang lalpa tu thlunga bo chhia ta awang le Israel ho te zinga thil swal a thlak taka ti awangin ati ani tiang che ati a chuti chuan Joshua chu zing taka athowa Israel ho te chu achi in ron in lan ti a ron in lar tira tin Joshua chi te chu man an lo ni ta a tin juda chi te chu man an lo ni ta a tin juda nam te chu aron in lar tir le a tin zer nam te chu alo mana tin zer ho chung te chu amal malina ron in lan tir le a tin zebdia chu man alo ni ta a tin tin Joshua chu man an lo ni ta a tin juda nam te chu aron in lar tir le a tin zer ho chung te chu amal malina ron in lan tir le a tin zebdia chu man alo ni ta a tin
a chung te ho chu amal malina ron in lar lantir le a ti chuan juda chia mi zera fapa zaptia chu mi fapa karmia chu mi fapa akana chu manalo ni ta a tin zo suan akana hne na chuan ka fapa lalpa Israel te pathian chu fakro o a hne na chuan in puang ro khai i thil ti chu mi han shil te kalaka chuan zep su khai ti a tin akanan zo so chu achang a hne na lalpa Israel te pathian chunga chuan thil kalo ti swal ta ngei mai hetiang hian ani kalo ti tak ni ralak zinga mi babulon ram puan thatak le tangka sikel zahni le rangka chak tlang sikel sumnga buk ka hmu a ka ot ta ema kala ta mai ani tin ngai te kapuan in chunga leya thu ru ka ni a tangka chu mi hnuaya chuan a om ati a chuti chuan zo suan mi te atira puan in chunga chuan an batlana tin ngai te apuan ina chuan thu ru kalo ni ngeya a hnuaya chuan tangka chu a om ti chuan puan in chunga ta chu an la a Joshua le Israel a thla te ho zong zong hne na chuan an ron la a tin an ni chuan lalpa ma a an da a tin Joshua le Israel ho zong zong te chuan zera papa akana chu tongka te puan te rangka chak tlang te a fapa te a fanu te a bongpa te a sabeng tung te a beram te a puan in te le a nei zong zong te nen chuan an hruaya a kor ruama an chho puya tin zo suan enga tinge min ti mang an le lalpa voina hian nangpo ati mang ang ve dun chi ani hi ati a ti chuan Israel ho zong zong chuan ani chu lungin an denga tin an ni chu mein an hala lungin an denga tin a chunga chuan lung an tiang vum thura tu thleng hian alo om tin lalpa na thinrim na sa tak chu alam le ta a chuti chuan chu mi hmun minga chuan tun thleng hian a kor ruam an la ti renga Joshua bung riat na ai khwa laka ti chiat thu tin lalpan Joshua hne na hlau su la zam hek su ral kap mi zung zung i hne na hruai langin thola ai khwa a hankal ro ngai te ai kholal le ami te le akhwa le aram chu ikuta kapito e Jericho le alal chunga iti angkhan ai khwa le anlal chunga po iti donia ral lak le ran te chau chu nangma ani pawala neyang cheu khopui chang rut tur a hnung lama da ang che ati a chuti chuan Joshua le ral kap mi zong zong te chu ai kholama han kal tur chuan an thok ta a tin Joshua mi chak khwai sin sing tu mathlang chhuaka zana akal tira an hne na ngai te u khopui hnung lama khopui bei turin chang ruang cheu khopui atanga hlataka chuan kal suula in pe rengin omngot mei ro u tin keile ka hne na ho zong zong te chuan khopui chu kan ron hnayanga tin heti hi nianga man ang boka min ron bei tura an lo chwa vele an hma a kan tlan chianga ti chuan min turin an chhuak anga khwa ta thui fe kan thlem chhuah thlengin an ni chuan man ang buk khan kan hma a an tlan chele ta e an ti donia ti chuan an hma a kan tlan chianga tin chan rukna ta in lo chhuak anga khopui chu in la donia lalpa in pathiani in kuta apedone tin heti hi nianga khopui chu in lak vele khopui chu halang cheu lalpa thu ang zelin in ti turani ngai te u thu kapek to cheu hi ti in thu a pe a tin Joshua chuan a kal tir ta a ti chuan chan rukna hmuna chuan an kala ai kho thlang lama Bethel le ai kho inkara chuan an oma Joshua ero chu mi zan chuan mi puite zinga an riaka tin Joshua chu zing taka athova mi puite chu akai khoma tin ama le Israel ho mi pui upa te chu mi pui ho ma a chuan ai kholama an hankal ta a tin mi pui ho zong zong an ne naral kap mi om te chu an hankala an han hnaya khopui bula chuan an hankala ai kho mar lampanga an han riaka ai khoa nena an inkara chuan ruam a om tin mi sanga la ya hruaya khopui thlang lampang Bethel le ai kho inkara chuan
chan ruk tira chuti chuan mipui khawpui mar lampanga sipai ho te tran hmun le khawpui thlang lampanga a chang rutu te tran hmun chu a han ruat fela tin Joshua chu mizan chuan ruam lai taka akala tin heti hi ni a ai kholalin chu alo hmu vele man hmu takin jing taka athowa chu mi khwa mi te chu ama le a ho te zung nen a hmun ruat araba zona chuan Israel ho te chu be turin an chuak ta a nima sela khonung lama chuan ama be turin an chang ruti a shelowa tin Joshua le Israel ho zung te chu dol ta ni om takin tin Joshua le Israel ho zung te chu dol ta ni om takin an oma thaler lam konga an tlan chiama tin khopui zung te chu an ma ni turin an ko khoma ti chuan Joshua chu an uma khopui ta chu thui fe thlem chwa in an om ta a tin ai khwa a le Bethel khwa a chuan Israel ho te lo chu pakhat ma an om talowa khopui chu kharlovin an chwa san tamaya Israel ho te chu an ta a tin lalpan Joshua hena I feiken kha ai kholam hoin lekro ikuta Kapedonia atia tin Joshua chuan a feiken chu khopui lam hoin a han lekta a tin chang rutu te kha an omna ata chu an lo chuak thwaya tin akut a pharve le an tlana khopuya chuan an luta an lata a tin khwa chu an hal thwaya tin ai ho te chuan an hnung lam chu an han thlir chuan ngai te khopui chu van lama khu chho ngut tin an huta a khoi lam ma a tlan theina reng an nei talo maya ti chuan thaler a tlan te khan a tu te chu an lo let ve ta thunga tin Joshua le Israel ho zung te chuan chang rutu ten khopui an laka khopui khu chu a chho ngut an han mu chuan an let li a ai ho te chu an that ta a tin midang te chu a be turin kho chunga ta an lo chuaka chuti chuan Israel ho te chuan an kar che ta a then a le lama an oma a then a le lama ti chuan an thata pakhat ma zwa le chwa reng po an nei lawa tin ai kholal chu anungin an mana Joshua hena an shwaya tin heti hi ni a Israel ho te chuan ai khwa a mi phula zung te chu thaler lama an va na hmuna an tha zo a an cha a khandaya an tha chimi vek nu chuan Israel ho zung te chu ai kholama an kir le a khandain an han be a tin chu minia thi zung te chu a me pa in singkhat le sang ni an ni a tin ai khwa mi zung te chu Joshua a feilek na kut chu ai ho zung ati boral der ma lo chuan ala thasi lowa lalpan Joshua thu a peka ti tur ti ang ngei khan chu khopuya ran te le ralak te chau chu Israel ho te chuan an ma ni pwala an neya chuti chuan Joshua ai khwa chu a hala kumkhwa tan leiponga asiama tunthleng hian ti chia walo ni ta tin ai kholal chu dai thlengin thalera akhaya tin ni tlak donin Joshua thua pe a ti chuan a ruang chu thing le rata an la tha a khopui kul kongka a luhna an paya achunga lung an tiang vum thura tunthlengin nala om ebal tanga dan an chiar chuak tin Mosian dan le kabua inziak to angin lalpa chia hlo Mosian Israel tha te thua lo pek to angkhan Joshua ebal tanga lalpa Israel te pathian tan mai cham lung cherlo tu ma in thira an la cher ngai heklo mai cham an siama chuta chuan lalpa tan haral thilhan te an hlana remna in thoin an in thoya tin chuta chuan Israel tha te pa ngeya Mosian dan a ziak kha lunga te chuan an ziak chhonga tin Israel ho zong
an upa te le ho tu te an ro rel tu te nen Levi chi pui thiam ho lalpa tu thlung bom zon tu te ma a bom le lampanga chuan namdang po chu mirama piang po an ding za veka azat be chu Gerizim tlang panga an oma azat be chu Ebal tlang panga an oma lalpa chia hlo Mosian Israel ho te chumala som sak phot tur ani ti thu alo pek to angkhan tin chu mi zo a chuan dan thu zong mal som nu thu le an chedon thu chu achiara dan le khabu chuang zong angkhan Mosia tu pek zong chu Israel ho pungkhom zong le meichia te le naupang te le anji nga namdang chengve te sha ta chuan Joshua chiar lo reng a nei lo Joshua bungkwa na Gibeon mi ten Joshua an bum tin heti hi ni a Jordan rala lalho zong tlang mi te phaya mi te tuifin ria zau tak kam luya Lebanon thlinga om zong hi thote Amor ho te Kanaan mi te Peris ho te Hiv ho te Jebus ho ten an lo sha chuan Joshua le Israel ho chu thukhat vua a beirun tumin an pungkhom chiama nima sila Gibeon khwa om te chuan Joshua Jericho khwa le ai khwa ati dan an lo sha chuan finverbekin an cheve da thunga palai angin an insiama iplui tak an sabeng tung an phurtira wain peng hlui tak a che thom to tenen phekhop hlui tak bel thup hi an buna puan hlui tak anin bela an eitura an ron ken chang te chu aro hula muar unani Joshua nena Gilgala an ria muna chuan an vakala anena Israel ho te nena chuan ramhla taka changa local kan ni a chuti chuan kan hne na hian thu thlung ro u an ti a tin Israel ho te chuan Hiv ho te hne na chuan kan zinga cheng ve hi in lo ni renga nge engtin nge in hne na thu kan thlun theang an ti a tin an ni chuan Joshua hne na I chhia lo te kan ni hi an ti a tin Joshua chuan an hne na tu te nge mo in ni le khoi lama changa local nge in ni ati a tin an ni chuan an hne na lalpa I pathian minga wangin I chhia lo te hi ramhla taka changa local kan ni e iming thanzia te ai gupta rama athil ti zong te Jordan lui rala Amor ho lal te pani Hezbon ramlal Sihona te Basan ramlal Astarot khwa om oga te chunga athil ti zong te kha kan shet lo si a tin kan upa te le kan rama cheng ho zong ten kan hne na kalkonga tan eitur te keng ula anma ni va beiro u tin an hne na in chhia lo kan ni hi in hne na thu tlungang che uti in an soya heti heng kan ta na kan chang te hi in hne na local tura kan lo chwa ni in kan ina changa aluma kan ron ken ni ani ma sila tu na zong en mai te u en te mai u ro hul to a amwar un to hi tin heng wain peng kan thun na te po hi atharani a en te ma u apo vek to hi tin heng kan puan te le kan phekhok te po hi kan lo kalna athui khopa a hlui vek to ani a hlui vek to hi an ti a tin mi te chuan an eitur han ken chu an lo la a lalpa kam chang reng an ngai lova ti chuan Joshua chuan an ma ni nen in rem na asiama an ma ni chu zwa turin an hne na thu a thlung ta a tin pungkhom ho milian te po chuan an hne na chian chama tin heti hi ni a an hne na thu an phun chin ni thum hnuah chuan an khawthen om an ma ni zinga lo om ve reng an ni ti an hri chuak ta a tin Israel a thla te chu an kal zela ani thum ni in khawpui te chu an va thlenga an khawpui te chu Gibeon te Kephira te Berot te Kiryat
jiarim te ani pungkhom ho milian te chuan lalpa Israel te pathian chala an nen a chia an lo cham to awangin Israel a tla te chu chuan an khoih lo ti chuan pungkhom ho zong te chu milian ho chunga chuan an phun noi ta a nima sila milian ho zong te chuan pungkhom ho zong te hnenah chuan lalpa Israel te pathian chalin an hnenah chia kan lo cham to si a chu wangin an mahni thu kan dek thiang lo ani an mahni chu kan dek thiang lo ani hetiang hian an chunga tihila i chwa mai ang u chuti lo zong an hnenah chia kan lo cham to si awangin kan chunga hian thin urna a lo thleng mai anga sin an ti a tin milian ho vek chuan an hnenah zwa in omro se an ti a chuti chuan pungkhom ho zong zinga pungkhom ho zong thingfom tu a le tuichawi an lo om ta a milian ho ten an hril ang chuan ti chuan zo chuan an mahni chu a kauh tira an hnenah enge tinge ramhla taka tanga local kan ni e tia min bum mai le kan zinga cheng ve in lo ni reng mai si a chu wangin an chedong in lo ni ta khi englai pu in zinga mi then khat hi boy an ni reng anga kan ka pathian in tana thingfom tu a le tuichawi tu a an om fawang ti in a soya Joshua chu an changa lalpa in pathian chuan he ram hi a pe a chunga chengte zong ti lum vek turin a chia hlo mosia chu thu a pe ngei ti kan ringa ti chuan ma in run son zel dan kan hriatin min tha kan hlawa hetiang hian kan run ti tama e ani tuna hian ngai te ikuta kan ni a ingaya tha le dika hriat ang chuan kan chunga hian ti zel mai ang che an ti a ti chuan an chunga chu tiang chu an ti ta a Israel tha te lakata chu an chan chuaka an mahni chu an that talowa tin Joshua chu mini chuan arwat na apianga pungkhom ho te le lalpa mai chamatan thingfom tua le tuichawi tua an ruata tun thleng hian Joshua bungsom pakhatna amor mi te an ti tlawm tin heti hi ni a Jerusalem kholal Adoni Zedekan Joshua ai khwa ala a ati chedera Jericho khwa le anlal ati chat angin ai khwa le anlal po ati chedera Gibeon khwa mi te chuan Israel ho te nen inremna an siama anjinga an cheng ve ta ti an lo hriat chuan an hlau ta hle maya Gibeon chu kholian tak lal khopui angani sia ai khwa ai naro puizoka amihring zong te po chu mi chak tak ani si a chudi chuan Jerusalem lal Adoni Zedeka chuan Hebron kholal Hohama te Jarmut kholal Pirama te Lakis kholal Jafia te Eglon kholal Debira te ho chu local ula minron puiro ukhai Gibeon niwa be te ang u Joshua le Israel tha te nen inrimna an lo siam ta si a ti inna cha khoma chudi chuan amor holal te panga Jerusalem kholal te Hebron kholal te Jarmut kholal te Lakis kholal te Eglon kholal te chu an lo pungkhoma an sipai ho te zong nen an han chowa Gibeon kho epa an om tamupa an beita a tin Gibeon ho te chuan an ria mun Gilgala Joshua hnena mi an tira ichia lo te hi ngai tha suang che rang takin kan hnena lo chola miron chandam la miron chanpui ro tlangrama cheng ho amor lal te min bei turin an pungkhom chiame ti in chuti chuan Joshua le a hnena ralkap mi zong te le mi chak khwai sen ho zong te chu Gilgal atang chuan an han chowa tin lalpan Joshua hnena an ni chu hlau su khai ikuta ka pe vek to e an zinga mi tu ma chel tur reng che an om don love ati a chudi chuan Joshua chuan a peita thuta zankhwa in Gilgal atanga lo han kal to ani a tin
lalpan Israel ho te ma a chuan an ma ni chu ati buai tanuai maya Gibeon khwa a chuan tamtak an athata Bet Horon chhohna lam konga a uma Azeka le Makeda khotlengin an athat zela tin heti hi ni a Israel ho ma a an tlan chiata Bet Horon atanga liam thak na hmuna an omlai chuan lalpan vana tangin ria lian pui puin Azeka khotlengin azuk den tir chiama an thia Israel athaten khandeya an sa hlum ai ma in real den hlum chu an tamzo kani chuti chuan lalpan amor ho te chu Israel athate apek ni chuan zo chuan lalpa hne na thua suya Israel ho te mit mu a nia Gibeon khochunga dingreng ro nangpo tha a Aizalon ruama hian omreng ro ati a ti chuan mi te chuan an mel ma te chunga phuba an lak ma lo chuan ni chu ading tarenga tha po chu a om tarenga he thu hi jasara buwa ziakani lovem ni ti chuan ni chu van lai zola om tarenga ni khat pum hlum lai tlak zai reng relo lalpan chutianga mishing o angai thlak ni ang chuan ama in ni reng a om ngai lova a hnuwa po a om ngai heklo lalpan Israel ho te chu ado pui ani si a tin zo swale Israel ho zong te chu an ria hun Gilgala an kir le ta beka zo swan amor lal panga aman tin chung lal panga te chu an tlan boba Mekeda pu ka an biru a tin lal panga te chu an muta a Makeda pu ka an biru ani ti in zo swa an shira ti chuan zo swan pu kongka a chuan lunglian pui u mula aveng tu te polo om tiro u nangni ero chu om su u in mel ma te chu ta zel ula nudal tu te kha that ula an khwa a reng lu tir su u lalpa in pathianin in kuta an ma ni chu a peto sia ati a tin heti hi ni a Joshua le Israel athaten an chimi malova an tha chiam zo a an om chuna te chu kulpui nei khwa a te an tlan lu nu chuan mi zong chu Joshua ne na Makeda a chuan ramong takin an hole ta a tuma in Israel athate lama reng an lei an phut lo chuti chuan Jericho pu kongka kha han hong to ula lalpanga te kha pu ka ta ka hne na han shoi ru ati a tin chu tiang chuan an ti a chu mi lalpanga Jerusalem kholalte Hebron kholalte Jarmut kholalte Lakis kholalte Eglon kholalte chu pu ka ta an hne na an ron shwaya tin heti hi ni a chunglal te chu Joshua hne na an ron shwai chuan Joshua Israel ho zong chu a ko khoma a hne na kalve ralkap mi te zinga puipa deuh te hne na chuan local hnai ula henglal ho ring hi han rap te u ati a ti chuan an local hnaya an ring chu an ron rap ta a tin Joshua an hne na lau su ula zam hek su u chak tak le huai takin om ro u in mel ma zong in do te chunga lalpan Israela lalpan hetiang hiana ti zel do ne ati a tin chu mi zo chuan Joshua abeya ati hluma thing panga khalera an khaya ti chuan tai thlengin khalera chuan anin khaya tin heti hi ni a ni tak donin Joshua thua pe a khalera ata an la tha a an biru na pu ka khan an pai luta pu kongka chu lunglian puin an china tun thleng po hian ala omreng Joshua amor ho ram dang po ala zel tin Joshua chu mini chuan Makeda khwa chu ala a an lal chopin khandain an abeya chu khwa a zong te nen chuan ati hlum fai veka pakhat ma zwa reng nei lo ti chuan Jericho kholal chunga
ati ang bok khan Makeda kholal chunga po ati a tin Joshua chu Israel ho zong zong tinin Makeda khwa changin Libna khwa te chu an beya ti chuan lalpan chu khwa chu an lal chopin Israel te kuta apele boka tin chu khwa chu bein a chung om zong zong te le a chung om zong zong te chu khandain atilum veka a chunga mi pakhat ma zwa reng reng nei lo ti chuan Jericho kholal chunga ati ang bok khan chu mi kholal chunga po ati ani tin Joshua chu Israel ho zong zong te nen Libna khwa changin Lakis kholama an kala chanhmun an khwara an beya ti chuan Joshua ti chuan lalpan Lakis khwa chu Israel te kuta ape a ani ni in ala a chu khwa chu bein a chunga om zong zong te chu khandain ati lum veka Libna khochunga ati ang bok khan ti chuan Gezer kholal horama chu Lakis khwa puiturin a han kala tin Joshua chuan ama le a ho te nen pakhat ma zo hlek lovin alo that phiara tin Joshua chu Israel ho zong zong te nen Lakis khwa changin Eglon kholama an kala chanhmun an khwara an beita a tin chu mini chuan an la a tin chu mini vek chuan an khwa chu bein a chunga om zong zong te chu ati lum vai veka Lakis khochunga ati ang bok khan tin Joshua chu Israel zong zong te nen Eglon khwa changin Hebron kholama an han kala an beita a ti chuan an la a chu khwa le an lal le a khoper zong zong te chu khandaya bein ati lum veka Eglon khochunga ati ang bok khan pakhat ma zo reng reng nei lova a khwa lama chuchevekin a chunga om zong a khwa lama chuchevekin a chunga om zong zong te chu ati lum vai veka tin Joshua Israel ho zong zong te chu Debir kholama an let le tin Joshua le Israel ho zong zong te chu Debir kholama an let le a an beita a ti chuan chu khwa le an lal le a khoper zong zong te chu ala a tin khandain an beya a chunga om zong zong te chu ati hlum vai veka pakhat ma zo reng reng nei lo Hebron khol chunga ati ang khan Debir khwa le alal chunga po ati a Libna khwa le anlal chunga ati ang bok khan chuti chuan Joshua na ram pumin tlang ramte chim ramte phai ramte oi pangper ramte chu chevekin anlal zong zong te chu ati hlum veka pakhat ma zo reng reng nei lo lalpa Israel te pathian thupek angin nungto phot chu ati chimit ta vek zoka tin Joshua chuan Kadesh Barnea changa Gaza thlengin Gosen ram zong zong nen Gibeon thlengin a chu zui veka a chu che veka chung lal ho zong zong te le an ram te chu lalpa Israel te pathianin Israel ho te chu ado puya wangin Joshua chuan chum khata aman vek anni tin Joshua le Israel ho zong zong te chu an ria mun Gilgala an kir le ta veka Joshua bungsom pakhat na Jabina le a chanrual pui te Joshua na ne tin heti hi ni a Hazor kholal Jabina chu alo shat chuan Madon kholal Jobaba te Simron kholal te Aksaf kholal te Marlam tlang ram le Kinerot chimlama Araba lal te phai ram lal te tlang lampanga dor kholal kho zo sang lal te chak lampang le thlang lama om kana an mi te tlang lama om amor ho te hitho te peris ho te jebus ho te mispa ram Hemron tlang noya om hi pho ne na te mi atira tin asipai ho te zong zong nen mi tam tak
an tam lam chu tuifin riat kama chaw vai vut zat zet sakor le tulai lir tam tak ne nan thok chi ta chiama chung lal ho zong zong te chu an in tok khoma Israel ho te chu beitumin meron tuya te chuan an riak khoma tin lalpan Joshua hne na anni chu hlau su naktuk heti hun hian anni ho chu ti hlum sa vekin Israel te karon pe mai don e an sakor tha te I cha sakang an sakor tha te I cha sakanga an tolai lir te chu I hal sak donia ati a ti chuan Joshua le rakap mi zong zong te chu meron tuya te chuan an va thok ta thuta an bo ta a tin lalpan an ma ni chu Israel te kuta a pe a an beya zidon ro pui thleng te misre fotmaim mun thleng te chaklam panga misper ruam thleng te in an uma pakhat ma zwa reng nei lovin an that veka tin lalpan atir angin Joshua chuan an chunga ati a an sakor tha te a cha saka an tolai lir te chu a hal saka tin chuti lai chuan Joshua chu a let li a Hazor khwa chu ala a an lal chu khandain a thata tin tun hma chuan Hazor khwa chu chung lai vel ram zong zong zinga khopui ber ani tin chu khwa om zong zong te chu khandain a that veka an ti chimit veka nung to phot chu pakhat ma an zwa lo ti chuan Hazor khwa chu a halta a tin chung lal ho khopui zong zong te le an lal zong zong te chu Joshua na man veka khandaya bein na thata ati chimit veka lalpa chia hlo mo sian thua pek ang khan mual po nga khopui lo din sa to te ero kha chu Hazor khwa ngot lo chu Israel ho te chuan pakhat ma an hal lo chu khwai ro chu Joshua na hal ani tin chung khopuya an ra lak zong zong te le ran te chu Israel a thla te chuan an ma ni puala an neya mishing ro chu an ti boral vek ma lo zong khandai nan that zela nung to phot chu zo an nei lo lalpan a chia lo mo sia thua pek ang bokin mo sia po in Joshua thua pe ve a chutiang chuan Joshua ati zela lalpan mo sia thua pek zong zong chu ti lo reng a nei lo Joshua ram lak te chuti chuan Joshua chung ram zong zong tlang ram te chim ram zong zong te Gosen ram zong zong te phai ram te Araba te Israel ho tlang ram te an phai ram te ne na la veka Seir tlang han sutu halak tlang atanga Harmon tlang hnuaia Lebon ruama Baal Gad thlengin alal zong zong te chu amana a thata ati hluma Joshua chung lal ho zong zong te chu rei tak ado ani Gibeon khwa om hi fo te ti chau lo chu Israel ho te nen remna siam khwa reng anom lo Israel ho te nena remna siam khwa reng anom lo dova an lak vekani lalpan mo sia thua pek anga ati chimi veka du sakna nei hlek lova ati boral theina tura an thinlung ti khau saka Israel ho te do tir thin tu chu lalpa chu ani si a tin chung lai chuan Joshua chu akala tlang rama changte Hebron khwa changte Debir khwa changte Anab khwa changte Judai tlang ram zong zong a changte Israel tlang ram zong zong a changte in Anakim ho chu ati chimit veka Joshua chuan an khopui te chopin ati boral veka Israel a thla te rama chuan Anakim ho chu pakhat ma an om to lo
Gaza khua a te Gat khua a te Asdod khua a te ero chuan om chu an la om chuti chuan lalpan mosia hne na a soi zung zung ang khan Joshua chuan rampum pui chu ala ta a tin Joshua chuan Israel ho te chu an nam in chen dan ang zelin an ro chana ta na pehloma ti chuan ram chural muangin a umta a Joshua bung som pani na mosia na lo hne to lalte heng te hi ani chung ramlal Israel thla ten an ti borala an ram Jordan luiral ni chhuana lam ram Arnon ruam atanga harmun tang thleng te chaklam panga araba zungzung te nena an nei saklal te chu heng amor holal si hona Hezbona om chuan Arnon ruam sira om aroer khwa changin aro rela ni tin ruam lai taka khopui te amuna tha te ramri jabok tui thlengin gilit ramzat ve chunga chuan arel boka tin chaklama chuan araba a Kinerot dil thlengin ani a tin chaklam ve Bet Jesimot kalna kong lama araba tuifinriat al thlengin ani a tin chim lama chuan Pisga oi pangper hnuai thlengin ani a tin Astarot le Edrei khwa om Repahim namla om chun te zinga chuan Basan lal oga alala ani chuan Harmun tanga te Salka khwa a te le Basan ram zungzunga Gesur ho le Makat ho ramri thlengin Hezbon lal Sihona ramri chin Gilead ramzat ve thlengin ro-rela lalpa chia hlo mosia le Israel thla te chuan chung ho te chu an thata tin lalpa chia hlo mosia chuan Reuben chi te Gad chi te Manasseh namzat ve te chu an ro chan asema Joshua lal a hne te tin heng ramlal ho hi ani Joshua le Israel thla ten Jordan lui ral thanglam panga an thla te chu Lebanon ruam Baal Gad atanga Seir tlang Hanzutu halak tlang thlengin tin Joshua chuan Israel namte an in chen dan ang zelin ram chu an ro chan atana pehloma tlanglama te phairama te araba a te tlang pangper ruama te thaler rama te chim rama te chung chu hit mi te Amor mi te Kanaan mi te Peris mi te Hiv mi te Jebus mi te ram kha ani Jericho kholal pakhat Bethel kho Depa ai kholal pakhat Jerusalem kholal pakhat Hebron kholal pakhat Jarmut kholal pakhat Lakis kholal pakhat Eglon kholal pakhat Gezer kholal pakhat Debir kholal pakhat Geder kholal pakhat Horma kholal pakhat Arad kholal pakhat Libna kholal pakhat Adulam kholal pakhat Makeda kholal pakhat Bethel kholal pakhat Tapua kholal pakhat Hafer kholal pakhat Aphek kholal pakhat Lasaron kholal pakhat Madon kholal pakhat Hazor kholal pakhat Simron Meron kholal pakhat Aksaf kholal pakhat Tanak kholal pakhat Megiddo kholal pakhat Kedes kholal pakhat Carmel tlanga Jokneam kholal pakhat Dor khol Zosanga Dor kholal pakhat Gilgala Goim namlal pakhat Tirza kholal pakhat lal zongzong chu somthum le pakhat an ni athu kan siar te la pan kan za tan mal min som tak lo se